Goeiedag, G. Vivian Dury. Ah, Viv, well, nice to hear from G. Ben je dag in Bio? Oh, well, we're in Bio in West Bridgeford. Ja. Nottingham. En in een gymru Nottingham, dag G? Well, I do. Ond, mewn ffordd ti wedi, well, ail dysgu neu dysgu Cymraeg? Oh, dysgu, dysgwr dwi. Yeah. Dim ond dysgwr. And there's faint dach chi wedi bod yn dysgu? Oh, ti a saith flynydd nawr, dwi'n meddwl. O, ti'n neud hynod o dda, dwi'n meddwl. O, diolch yn fawr. Yeah. Oes ti'n darllen pethau yn y Gymraeg? Darllen, wel, dwi'n darllen trwy dydd bob dydd, roedd yn bod yn onest. Cilgronau, llyfrau? O, cilgronau golwg, a dwi'n, wel, dwi'n darllen llyfrau i gyd. Dwi'n llawer o lyfrau. Yeah. Dwi'n hoff iawn o ddarllen hyd yn oed yn Saesneg, ond erbyn hyn, dwi'n ddarllen popeth yn Gymraeg. Yeah. A ti oedd yn gyfrifol am dechrau bora coffi Cymraeg yn Nottingham? Wel, roedd hynny'n gywir. Yeah. Achos bydd siawns i mi gael tipyn bach o marfau siarad Cymraeg. Faint o bobl sy'n dod? Wel, weithiau dwsin. 15 unwaith, fel arfer 90, rhywbeth fel hynny. Maen nhw i gyd yn Gymru Gymraeg? O, wel, Cymru Cymraeg a dysgwyr. Dim ond unnau ddau o dysgwyr, ond y rhan fwyaf yw Cymru Cymraeg. Ac maen nhw'n hoffi siarad Cymraeg yn gymdeithasol. O, wych, wych. A hefyd ti'n neud colofwm yn y Cylchlyffur weithiau? O, wel, tua unwaith bob pedwar mis, bob cwarter flwyddyn. Yeah. Wel, tri mis, dwi'n meddwl. Yeah. O, da. So, faint, wel, pa mor aml oedd ti'n mynd nôl i Gymru? Pan, oedd yn anodd i mynd o Gymru? Pa mor aml? Pa often? O, mae'r aml, a mae'n drwg dy fi, dwi ddim yn clywed rhaid. Dwi'n rhwng fy ngliw. Wel, dim yn aml nawr yn anffodus, achos wel, dyw'r rhaid ddim yn reit dda, ac ddim eisiau mynd ar daith mor hir ac yn y flaen. Yr teulu i gyd wedi marw yng Nghymru yn anffodus. Eist ti'r Eisteddfod y Llynedd? Wel, dim ond am un diwrnod, dwi'n meddwl. Nes ti mynhau? Eto, os gwelwch yna? Nes ti mynhau yr Eisteddfod? Nes ti hoffi? Wel, dwi'n hoff iawn o fynd i'r Eisteddfod. Dwi'n trio mynd bob blwyddyn i'r Eisteddfod. Dwi'n dwlu am yr Eisteddfod. Pawb yn siarad Cymraeg ac yn y blaen. Mae'n hyfryd iawn. Roedd fy mam a'n nhad yn siarad Cymraeg yn rigl, ond doedden nhw ddim wedi dysgu'r plant i siarad Cymraeg. Na. Yr un fel llawer o rieni ar y pryd, y bryd hynny. Do. Oes gen ti gwasanaeth S4C yn y gatre? O, dwi'n gwylio S4C bob dydd, bron y bod bob dydd. Dwi'n hoff iawn o'r S4C. Yeah, oes ti'n gwrando ar y radio? Na, dim yn aml. Dwi ddim yn... Nawr ac yn y man, dwi'n gwrando ar Radio Cymru, wrth gwrs. Yeah. Efo'r Lloeren. Wel, diolch am siarad y bore yma. Croeso, mae'n bleser. Diolch i chi ddau.